Siyahlabelela sibakamoya siyahuba. Sengiyacela Nkosi kuba ngiphi Weke amandla engiyawadinga kuba ukuba ngifikele nokuba nokuba izilingo singaqi zingihaqilele ngiyawuhlule ngiyohluleka ngiyohluleka ngiyedwa. Ngiyohluleka. Ngiyohluleka uma ngiyedwa. Ngiyacela Nkosi Sengiyacela Nkosi ba ukuba ngiphiweke amandla amandla engiyawadinga ukuba ngifikele ukuba izilingo aqi zingihaqilele. Ngiyahluleka. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Ngiyahluleka. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Ngiyahluleka. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Ngiyohluleka. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Ngiyacela Nkosi. Sengiyacela Ngiyacela Nkosi ba ukuba ndiphiweke amandla engiwadinga ukuba ndifikele nokuba ukuba izilingo zingihaqilele. Ngiyahluleka. Ngiyohluleka uma Uma ngingedwa. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Ngiyacela Nkosi. Sengiyacela Nkosi ukuba ndiphiweke lamandla engiwadinga ukuba ndifikele nokuba izilingo zingihaqilele. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Ngiyohluleka uma ngingedwa. Hey. Hey nina. Egama lika Jesu. In the name of Jesus, Niyasha. you are burning. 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 Nonke. All of you. Nonke. All of you. Come out. Phuma. Oil. Wena mntana lo. Get out. Phuma. Out. Phuma. Out. Phuma. Out. Phuma. Come out. Phuma. The name of Jesus. Ngegama likaYesu. Hamba na. Nisuka phi? Where you coming from? Huh? Nisuka phi? Where you coming from? Huh? Mr. Mount. Iblonda. Where is that place? Alibot. Libot. Hey, You, ngegama likaJesu. in the name of Jesus. Shut up. Thula. Get out. Kanti kwenzekani? What is happening? Sengimani lo. Ndikuxelela ngathi kuzonyiwa. I told you that Sukhwaza ngithe kuzokwenza kanjani? it will be a sanitation. Kuzo Uzoyiwa. news. Sengingapha. I'm here. Benithi ngingifika. Sengikhona. He said, I'm not going to arrive. I've arrived. Isibusiso siphezu kwami isandla sakhe Siphezu kwa ngingumafula kuvaliwe. Isibusiso Isibusiso siphezu kwa hawu isandla isandla Stand sakhe up. siphezu kwa.